باهي تعرف شنو نعمل توا يا جماعة؟ باش نمشيو للجيومتري. دونك اكزيس نيميرو 3. باهي. الوغ باش نعطي الكلمة لحد آخر. ألا سلامة، ألا سلامة القيويك، مش قلنا باش نشاركوا وني ألا سلامة. ما باش نعطي ألا سلامة وبعد نبدا هابط بالواحد بالواحد. هاي ألا حلك الميكرو نتاعك. سلام مسيو. مرحبا ألا. فكرت فيه هذا ولا؟ أي مسيو خدمت الدفار الكل. يا بابا بابا با المعلمية ولا لوح. هاي يا بنتي هاي نبدا واي. Alors, tu vas lire l'énoncé. Dans la figure de l'annexe disjointe, ABCD est un parallélogramme. I milieu de BC et J milieu de BC. Ah, on a parallélogramme là. Je vais poser la question, on met la figure قدامنا. Et بعد يا جماعه, j'ai préparé la réponse, j'ai fait la figure avec l'outil GeoGebra. On va prendre GeoGebra, on va prendre la figure كامله قدامنا. C'est bon? باش ناخذوا توا هذايا نا هي سي الفيجور قدامنا نرجع للنونسي هاي واصل الاقرا توا ا بي سي دي اي تام باراليلوغرام اي ميليو دو بي سي اي جي ميليو دو ا سي كونستروير او تيل كو ا او ات ايغال 3 سور 2 ا بي كومون سكو تي ا كونستروي لو بوين او انت اش عملت مسيو خديت ال ا او قسمت باش تكون تاخو ان دو ا بي قسمتها على اثنين او مواتي بعد خديت ال ا او خديت في المنتصف وحطيتها على البي باش تكون 3 سور 2 ا بي دونك خديت ا بي وزدت اشطر بلغه اخرى هكا هكاك باهي موافقين كلكم انتوما وزاد داكور دونك داك شنو حابه تقصد صاحبتكم قالت ناخذ ا بي بالكومبان تاعي نزيد نكمل الفيجور نتاعي باهي خلينا نكبروا فيها شويه هذيا ونكملوا هاي ومن بعد ناخذ الفيجور كامله Donc, je vais star AB, compam tag, milieu de AB, puis, le compam tag, je vais prolonger, honi, je vais donc 1 demi AB, 2 demi AB et 3 demi AB, je compte le point E avec un tag. Ben, Bart, je vais aller. Là, je vais figurer la question interne. Oui, les constructions, je vais faire un bar. Je vais aller un bar. Soit K le point de plan défini par KA plus 2. KI égale vecteur nu. B. Donc, on a AE, c'est 3 demi AB. Question 2. Soit K le point défini par KA défini plus oui, 2 oui. KI égale vecteur nu. Comment est-ce que tu as montré le résultat? Tu vas montrer quoi maintenant? Montrer que AK égale 2 sur 3 AI. Comment est-ce qu'on va faire? Monsieur, dites KA est égal. Dites AK est égal 2KI. Dites Donc AK. بل هذاك نرجع نعملوا حاجه اخرى ومن بعد قول لي ترى خلينا نفهمك ترى ومن بعد شنو عملت؟ بعد انتركاليت بوان شكون لو بوان؟ انتركاليت الا في الكائن مالا خلينا نتركاليه توا مره واحده من الاول مالا شو اللي عن كا ا بلس 2 فاكتور دو كا ا بلس اي باهي ياسر ايغال فيكتور نول سينيفي شنو نعمل توا؟ تولي كا ا بلس 2 كا ا بلس 2 اي فالو 3 كا ا بلس 2 اي هكاك يا خيلك شفت خيمة تقعد تهز وترجع كل مرة هاي ايكيفو اكوا اوسي ايغال 3 كا بلس 2 اي 3 كا بلس 2 اي كاس كون va faire توا ال اي كا ايغال 2 اي ا مي خلينا نخرجوا لبرا كا شو يقعد هون يقعد 2 اي ايغال اكوا 3 اكا 3 اكا مي 3 اكا ايغال 2 AI. Très bien. Enfin, AK. Les symboles équivalent. Hein? Les lignes sont équivalentes. Je t'aime chier. Tu as déjà mon star le star. Vous voulez que je vous dise, AK égale à quoi 2 sur 3 AI. Voilà. Donc AK égale à 2 tiers de AI. Donc ça, le résultat, le matelot, minnek, ou selsou, ou yatik, ça. Mais, est-ce que vous êtes d'accord, tout le monde? On intercale le point A, Edem Khali, c'est ça, Edem, c'est ça, c'est ça. Voilà. Pourtant, je ne vais pas faire de chercher.
قلت لي شنو نعملوا في الكيستيون هذه؟ شي الكيستيون اللي من بعد قال لك مونتري كوا؟ V, J et K sont alignés. Comment est-ce qu'on va le montrer ceci? Monsieur, je m'en vais. Monsieur, monsieur, je m'en vais. B, on a J au lieu de AC. Oui. On a I au lieu de BC. Oui. Je m'en vais utiliser les médianes. مثلا اش تقصد ميديان المتوسط الصدر ها هاي هاي فهمت الانترسيكسيون دي ميديان هاي معناها اكا باش يكون هو لو دو تيير دو اي دونك هو باش يكون لو باري لو سنتر دو جرافيتي دو تريانجل ا بي سي هاي ممكن هاي صحيح صحيح تو بو فير سا اوسي هاي دونك اون كونسيديري لو تريانجل سي سا معاذ خويا يعطيك الصحه ولدي سي سا امل سعيداني تري بيان صحيتو تري بيان دونك هذيك اللي دين تاع صحابك دونك شقلنا احنا هوني دون لو تريونغ شعلنا مال نخدمو نخدمو بعدين بعد نعملو نحبو حاجه اخرى ترى دون لو تريونغ ا بي سي ا بي سي اون اي هو شنو اي ميليو دو اي ميليو دو بي سي اي اي لو ميليو دو بي سي دونك دونك اون بو دير كو اي اي لا ميديان De sommet A. Donc, le polo AI est une médiane. Est une médiane, Wakaho. Est une médiane dans le triangle. Est une médiane du triangle. Du triangle, du triangle ABC. Ouais, très bien. De plus, J. Ouais. Mélu de AC. Non, خلي J. خلي ça, J. بشوية ça. خلي J. بعد نحكي عليه. De plus, on a AK. هي شنو قال لك de tiers de AI. هكا ولا؟ أي. Donc. Qu'est-ce qu'on peut dire? Aka. Que le cas change chez qu'on le cante à Kenti. Centre de gravité de triangle ABC. Sahit est le centre de gravité. Le triangle ABC. Le triangle ABC. Donc. C'est clair? Hakole? Alors, comme le taouin, or, j'intak chneye hon. J milieu de AC. Or J est le milieu de AC. AC. Donc BJ est une médiane, voilà. Ouais. Donc les points sont alignés. Voilà, 12K appartient à la droite BJ. Mais... Voilà. Donc d'ailleurs, un... je vais aller de façon autre. Il y a trois montres. Autrement, on va faire à l'aide des relations de Charlie. On va faire que A égale à plus 2 KI égale vecteur nul. Oui. Mais, quels sont les vecteurs qui t'intéressent, tu veux montrer que le B, le J et le K sont alignés, voilà. Oui. En fin de compte, il faut montrer que les vecteurs BJ et BK sont collinéaires, non? Oui. Il y a l'intercalier ou le B. Alors, je crois que oui. L'intercalier ou le B. نتركالي والب دونك شو اللي عندنا هون تولي ك ب بلس ا ب ب ا بلس 2 ك ب بلس اي ب ب اي رد بالك عاد مش اي بي اي ب اي ب اي ايجال فيكتور ب ايكيفو ا كوا اوسي 3 ك ب دونك سي جو ديفلوب دونك اللي عندي 3 ك ب plus BA, plus 2, BI. C'est un voilà. Égal vecteur nul. Vecteur. Ben, monsieur, je vais garder. L'arde à barre, elle est chrotli? Oui, elle est. Les chai. Mouad, calcom, l'arde à barre, quand on le camelou. Mouad Boukeri, Khalib, BK et BJ, on détermine les composants des vecteurs, puis on prend B et BI en un repère. Bon, l'année, tu dois d'abord chercher un repère. Tu dois poser un repère. Et Mouad, on n'en sait pas qu'un fil exercice. Il a marqué que j'ai un repère, mais je n'ai pas un repère, mais j'ai un repère. Tu as un repère, mais j'ai un repère, mais j'ai un repère A, A, B, A, D. Ou A, A, B, A, C. Donc, il y a deux questions, mais j'ai un repère. Donc, je suis un repère, tu as un repère, tu as un repère. Tu as un repère, tu as Donc, l'objectif de la question, c'est que je vais essayer de trouver une personne sans passer par les coordonnées cartésiennes des points, ni par les composants des vecteurs. C'est clair? B. Je vais aller à l'endroit.
Là, si je fais sortir le KB à l'extérieur, je rends les BA. Plus 2BE. 2B est égal à quoi? 3BK. BK. 2BI, je peux les remplacer par quoi, elle est? Je 2BI. Reviens à la figure. Là, je peux remplacer 2BI par quoi? 1 sur 2BC. BI. Il y a 2BI, là. Hein? 2BI. Yani 2BI. Ouais. Et le BI, wahda égale 1 sur 2. Yani nadrabha fi 2, toi les 2 sur 2, toi les 1. Et معناها le 2BI c'est quoi? Égal à BC tout simplement, ouais. Donc on essaie BC. Donc BA plus BC égale 3BK. Égale 3BK. Nageons les figures ma l'autre, on chouf. BA plus BC, je peux les remplacer par quoi? BA plus BC. BA plus BC vecteur BC. Hein? AC رد بالك إلي مش هكا قاعد نوري فيكم أنا رانيا رد بالك فيكتور بي أ أ بي دي مسيو رد بالك ركز لي دونك بي أ بلس بي سي إيكال بي دي علاش خاطر أ بي سي دي أون أدي كو سي أن باراليلوغرام الأولى دونك هذه لا سوم دي فيكتور بي أ بلس بي سي سا دون لو فيكتور بي دي سي كلير وي والفيكتور بي دي جو بو لو رومبلاسي بار كي بي دي بالأس كيفاش البيدي اون بو رومبلاسي بالاسي باسكو سونت ايغول لي دو فيكتور ال صحيح طارق صحيح اسم في الفيغور نتاعك بي دي tu peux le remplacer par quel vecteur بي دي صحيح ها الفيكتور بي دي ها هو الفيكتور بي دي نتاعك بي دي دي سي بلس بي سي دونك نلمح الفيغور انت شكون انت كالي لو اوبجيكتيف دو لا كيسيون اش قلنا من الاول احنا اش قلنا نحكيو من الاول قلنا في ميثود ديال كاسكو دونك كاسكو تي فو مونتري كو لو فيكتور بي جي اي بي كا سون دي فيكتور كولينير هكا ولا لا اي طول بي كا ظهر شكون مازال جي البي جي ولا والفيغور اش عندك هوني الا اه دي جي معناها البي دي دي بي ايغال دو BJ tout simplement. Donc je vais aller واحدة واحدة تو. هذا 2BK équivaut à BD BD plus égal 3BK. Allez, هذايا car ABCD est un parallélogramme. Parallélogramme. OK. Mais ensuite, on va remplacer le équivaut à quoi aussi ceci? BD, je vais le remplacer par 2, BJ égale à 3, BK à l'aise, car J vaut le milieu, donc B étoile D, si tu veux. Hein? Oui. Équivaut à quoi, Manatawa? BJ, ou la BK plutôt, 2 tiers de BJ. Voilà, donc les points sont alignés puisque les deux vecteurs sont collinaires. C'est bon, les jmara, voilà. Donc, c'est mon résultat qui me permet de dire que d'où B, J et K sont alignés. Voilà. Mais je vous dis, mais je vais aller en ça. Je vais vous c'est clair? Ben, donc, on a deux résultats. Tu as dit que la question est Andek BJK sont alignés. On dit une construction du point K. Donc, qu'est-ce que tu peux déduire? Chauffe la question 2, partie A. Question A et question B. Juste, c'est le coup en déduire. En déduire, tarf, lui, en déduire, chemin. Donc, c'est un résultat. Voilà. Donc, on a deux résultats. Un résultat, un second résultat, qui me permet de conclure que, de conclure la construction du point K. Qu'avais-je nommé la construction? Monsieur, construction. La construction, ma figure. Belle figure, hein. En tel cas, bien tout ce qu'on voit ça. AK égale à 2 tiers de AI, ou elle est? AI. En tel cas, bonjour, sur quelle droite? AI. Ben. Elle est à droite, AI. Elle est AI, maintenant. C'est clair? Mm-hmm. Coupe BJ. Donc, oui, nous, le point K, là, aujourd'hui, Ahna. Ahaïk. Avec le point K et là aujourd'hui, le point K, c'est l'intersection. Donc, je vais faire une déduction. Donc, déduction.
معلومكم باش تعمل ريداكسيون تاعك واضحه كل شيء دونك ديدكسيون الكا دونك ابارتيان حط ساعه لي ريزلتا عندنا ا ك ايغال دو تيير ا اي دونك نجمو نقول لي ك ابارتيان لا دو ا اي صحيت عندنا دو بلوس ك ابارتيان على دروات بي جي هكا ولا اي Donc, head résultat ou head résultat. Par suite, l'intersection AI inter BJ est égale à quoi? K. Égale à K. Le singleton K. Mottafrin? Oui. Voilà. Et à t'exahé, elle est. Ben, t'as dit autant de questions, les barres, partie 3. Ben, je pense qu'il faut mettre. باش ناخذ جوست لي لونسي نحطو قدامي وباش نخدم بالفيغور جيوجبرا حضرت خاطر الفيغور نتاعي باش نخدم بها دونك هذه كيسيون 3 نحطوها قدامنا وباش نخدموا بها البارتي اللي بعد ونحطو فيغور جيوجبرا نتاعنا هذه الفيغور جيوجبرا الاولاد حضرتها من ريغله من بعد تنشوفوا لي كونستركسيون نتاعنا باه اوكا عن الا البي جي بري لو ميليو دو ا بي Puis j'ai construit trois fois le vecteur 1 demi AB, ça donne le vecteur BE. Ensuite, on a tracé la droite AI, la droite BJ qui se coupe au point K. Ben, Monsieur, une question. On va que soit le point F, tel que F égale à 3 quarts de BC. L'année, on dit que F 3 quarts de BC. On va faire la construction. On va montrer que les points sont alignés. Tu peux répondre à la question sans passer par la construction. Malgré ça, on va faire la construction. On va faire la question. Donc, F, 3 quarts de BC. Donc, je vais mettre le vecteur 3 quarts de BC. EF, la lettre, elle est comme 3 quarts de BC. Donc, ce qui est en bleu, c'est 3 quarts de BC. Donc, F, c'est l'image de E par la translation de ce vecteur. Donc, 3 quarts de BC, qu'est-ce que puisque tu as le point I, donc il suffit de chercher le milieu de IC, dans la construction, tu as le milieu de IC, donc, on a le vecteur 3 quarts de BC. Donc, F, c'est l'image de E par la translation du vecteur 3 quarts de BC. Est-ce qu'on est d'accord ou pas? وين نملي باش خونا مش فهمنا باش نكتبوا لي كومونتير نتاعنا ونبداو كل سؤال نجاوبوا عليه وينكم يا جماعه متفقين فيه هذا ولا سافا مفهومه نوران قالت لي لا هاي نوران هزيتك باش نجم تشارك معايا نوران هاي نوران علي ارتاح شويه توا وي مسيو عسلامه نوران سي كوا لو بروبليم نوران ما فهمتش كيفاش صمتو. كيفاش صمنا شنو هو الكونستركسيون تاع البوان هذاك؟ ايه. هكا؟ باهي، باش نحطوني 3 كار. باهي. اش قال لك هو سوا لو بوان اف تيكو اف يقال 3 كار دو بي سي. الكونستركسيون تاع الاو متفقين فيها ولا؟ او اي او سوري. سي بون باهي. اوكي. دونك انت عندك او اف هو 3 كار دو بي سي. مش عندنا دو فيكتور كي سونتيغو احنا هوني؟ هكا ولا؟ شكون ايغو لي دو فيكتور او اف والفيكتور الاخر 3 كار دو بي سي هاي هاكا ولا rappelle-toi l'année dernière quand on dit que a est l'image de b que b c'est l'image de a par la translation du vecteur u معناها شنو باش نكتبو كي t هي la translation du vecteur u exemple هذا vecteur u On coule au T de A égale à B. Donc, si je considère le point A, comment je construis l'image MTA par la translation Je ne sais pas si je m'amène ou la K ou le point B ou l'allait. Donc, je m'en ai équivaut à quoi Que le vecteur AB est égal au vecteur U. Donc, dis-moi comment tu as deux vecteurs qui sont égaux. Dis-moi, je fais la best faire la translation. C'est clair Donc, dis mes deux vecteurs qui sont égaux, on va faire le parallélogramme, on va faire la translation. Sans trois notions, on va faire le parallélogramme. Ok. Donc, on a quand tu écris EF, ou 3 quarts de BC. Tu peux construire 3 quarts de BC ou là Je t'en mets la construction de 3 quarts de BC. Tu vois, ça ou là 3 quarts. Ça y est.
et 3 quarts en bleu, hein, 3 quarts de BC. Et tant que EF égale à 3 quarts de BC, ça veut dire que F est l'image de E par la translation de ce vecteur. Ça va, ou l'est? Ok. Donc, je vais vous dire équivaut à quoi? T. Donc, je vais lancer, je vais vous dire, je vais vous dire, translation, vais vous dire, je vais vous dire, en attendant, je vais vous dire, de E égale à F. Next, T de 3, n'importe next, c'est la translation du vecteur 3 quarts de BC. C'est bon? Oui, il y a des constructions. Alors, je vais vous dire, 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 un instant, le temps de... Voilà. Là où je vais aller, c'est là. Donc, je vais la figure هذه. On va prendre la construction interne. Voilà, copier. Fermer. On va aller à la... Coller. Voilà. Voilà la figure qui est là. Voilà la figure, on va la voir. Oui, oui. Ah, y'a bêti. Avec un figure codemna. Ok, EF, 3 quarts de BC. On est d'accord, tout le monde. Mais t'as fait, je m'en câble ou elle. Koulou les quatre mahaja ou bouchouadha. Narjoul, je vous fais bichoué, bichoué. Que la délire de haja mouchouadha. Ou les zid ou les cher comme ça. C'est bon? Est-ce qu'il y a des problèmes? Fait qu'on a qui fait ça. De construction, elle est comme ta F. Donc, on a un petit détour à la translation. Les mecs, ils ont amené ou l'ouli. Mais je ne chauffe pas bientôt. Après le bar et centre, je chauffe les translations. Tout me fait le cours. Oui ou non? C'est bon? On t'a dit? Ouais. Aïe, Binti. J'ai une question. Déterminer les coordonnées des points C, E, I et montrer que F a pour coordonnées 3 sur 2, 3 sur 4 dans le repère R, A, B, A, D. Mais j'ai un peu de ça avec le point là. Donc, selon quel repère? Je vais faire A, A, B, A, D. A. A, B, A, D. Ben, les deux vecteurs, puisque c'est un parallélogramme, on les deux vecteurs ne sont pas collinéaires. Au moins, on a mis la trace. A, N, B, D, O, Z, L, A. N, B, D, O, B, L, point. Monsieur Kabour, je vais faire la figure. Alors, je vais faire la figure. Mais, je vais faire la rappel à Laila Mané. On va faire la figure. On va faire la figure. Voilà. Ça va, Haka? Ben, le point C, tu as vu que je n'ai pas de cas. Tab x fois ab plus x fois ad. Inti, quand tu veux chercher les coordonnées du point C, je t'amène. Tu poses hak tekteb ac. Donc je peux l'écrire un réel multiplié ab plus un autre réel multiplié ad. Ok. Après toi, quels sont par quels les pointillés je vais les remplacer par quel réel? On est très chamam li fiha chouya tra. Non. Avec tu les ac en fonction de ab et AD, ok, ouais. Est-ce que... Mais pourquoi je te m'y suis pas dit, c'est là? ABCD, je n'ai ABCD. AC, AD plus AB. Ça, c'est AB plus que AD, puisque c'est un parallélogramme. Donc, il y a AB plus AD. Ou voilà, 1 fois AB, si tu veux, plus 1 fois AD. D'accord, d'accord. ABCD est un parallélogramme, tout simplement. D'où? Donc, quelles sont les composantes de AC, Malahouni? 1, 1. 1, 1, voilà. Selon le repère A, A, B, A, D. C'est clair? Mais E, atténue E, hein?
نعمل كما قلت من الأول بيه أ أو نبدأ أه قديش نعرف عليه أه قديش أه تتفكروا لا ايش قال لك في لونسي ما خدمتوش يا سيس لا أه قديش قال لنا من الاول 3 sur 2 أبي 3 ديمي دو ابي دونك خلينا نهبطوا هذايا ترى دونك هي 3 ديمي ابي بلس بقى عندك الابي سي بون مريك اي بعد زيد عندنا ابي فرق عندك ريتور في زيرو الميكرو كنت تكلم صوتك يرجع بلس زيرو صحيت دونك اون فا دير او دو كون دوني كوا الي اللي جايك يا الي 3 sur 2 0 امارا سيغ 2 0 به وني قاعدين نخدموا في هذوما اكس بري الاولاد رانا خاطر هذا هو الجوستيفيكاتيف نتاعك كي تكتب لي هكا هكا عطيتني كوردوني نتاعي كوم جو بو لي لير ديريكتومون تفهم به نواصلوا مالا اش قال لنا بعد لو بوان اي Un demi, hmm? un demi, un demi, un demi. Un demi, t'as ça? Hey, ok. Ben, quand est-ce que vous pouvez nous montrer le vecteur AI, changez mon écriture. D'après la relation de Charles, on peut écrire AB plus AK. Les A, ah, là, là. Relation de Charles, قلت لك يا نوران A égale AB plus AD. علاش AD؟ قلت لك AI relation de Charles. Donc j'ai intercalé un point. Quel est le point que j'ai intercalé, هون يا نوران؟ C'est pas le point B, قلت لك plus BI. صعبوها برشا عليه، كل شيء ساهل راهو. باهي، دول AB موجود، دوكا عندي AB موجود. Le BI, je peux l'exprimer en fonction de AD ou en fonction de BC. Qu'est-ce que tu as dit? BC. Un demi, BC. Hein? Et tu peux remplacer le vecteur BC par quel vecteur? BC. AD. Hein? Voilà, donc un demi, AD. Et je peux dire maintenant que le point I de composante Schneer. Un demi. مثلا به نعملوا ميثود اخرى احنا الاي مش هو المليو دو بي سي ها كيفوا كوا اعطيني لابسيس ولا دوني تاو نتاع الاي ترا شي الفورمول دو كور ترا خرج الفورمول دو كور تاعنا اكس دو بي بلس اكس سي سور دو مش عندك انت الاكس بي والاكس سي ولا لا كيف كيف الكريك بي اي عندي Hein? Donc, tu peux remplacer par les nombres ou tu as le résultat. B est à la fois 1 ou C est à la fois 1, mais le 1 plus 1 sur 2, ça fait 2 sur 2 qui est égal à 1. YB c'est 0 ou YC est 1, donc 0 plus 1 sur 2 qui est égal à 1,5. Donc, on a besoin de vous les méthodes et en même temps, vous avez besoin de vous écrire. Je fais devoir, tu as note, tu as dit que c'est 1, 1,5. Tu as dit que c'est 1,5. Comment tu vas justifier 1, 1,5? Comment tu vas justifier 1, 1,5? هاكا عندك الشوا الاول تقول له اي ايكال ا بي دونك جي اكسبريمي لو فيكتور اي ا ليد دي فيكتور دونك نحب ديما جنسيس على الريداكسيون راني يعني نحب نعلموكم تخدموا ريداكسيون مش باش تحط ريزولتا برك هاك جي اكسبريمي اي ا ليد دي فيكتور ا بي اي ا دي ما نجمش نناقشك فيها او تقول له اي ميليو دو بي سي اي تو ابليك لي فورمول دو كور نتاعك فهمت دونك ديما واحده واحده ميم اون كيستيون سامبل لازم تاخذ فيها بلان النوت نتاعك ما تاخذش فيها شطار النوت Je vais dire qu'il y a rien, mais je veux justifier, je veux une justification. Quelle est ta justification dans ce cas? Il y a des justifications, tu as dit. Milieu, ok, ok, allez. Tu as dit, Nouran? Ben, chaque année, tu as dit, il montre que F a pour coordonnées 3,5, 3 sur 4. Comment est-ce qu'on va faire? On a que EF égale 3 sur 4 BC. On a EF égale 3 sur 4 BC. Chauffe bitot khamam, je t'amène une justification. Ben, ok. Je vais te faire un message. Ou tu intercales A, ou tu as le vecteur AF.
à l'aide des vecteurs AB et AD. Tu as le choix. Ah Mais c'est moi, c'est toi, c'est équivaut à quoi? Hein? Équivaut à quoi? X X. X quoi? XF moins XE. Sahit. Égal. Honi YF moins YE. Est égal à quoi, Adra? XB moins XC moins XB Kao, pas qu'un à hôte. 3 sur 4 sur Voilà, n'oublie pas cela. C'est 4, XC moins XB. Redoubez alpha fois U, où U de composante XY. Donc, ce sera alpha X, alpha Y, où alpha est un réel. Hein? Donc, dis-moi, redoubez فيها دوك مش تضرب واحد بارك وتخلي الاخر من غير ما تضرب الفا في الزوز في لي دو كومبوزونت نتاعك اوكي باهي هوني باش يولي مالا كيف كيف باش يولي عندنا ايغريك اف موا ايغريك او ايتيغال ا كومبيان 3 sur 4 هاي y c moins y b فوالا توا il te reste à quoi بدلو ال x بدل اكس نعوضو اف موان شكون نعاود صحيح قداش اكس او هي 1 3 sur 2 هاك هاي اكس او هاك الاكس او 3 sur 2 3 sur 2 0 ها نسيتها دونك موان 3 sur 2 égal 3 sur 4 facteur de quoi x c قداش قلنا C'est 1. نحطهم لي تروا نحطهم اون بلو باش ما تلقاش تلوج عليهم ها هو معناها زيرو تطلع اوكي والاي ها هو ان دومي تطلع زيرو لحظة بارك راني راجع لك قلت لي دونك شو تحط هوني اكس سي قداش ان موان زيرو ان لا لحظة اكس سي هي ان ان موان ان اي تولي زيرو سي بون نتعداو توا يغيك اف موان يغيك او قداش يغيك او يغيك زيرو 0 égale 3 sur 4 0 voilà, 1 moins 0 1 moins 0 équivaut à donc je regarde les honi xf égale à combien je peux le calculer c'est là on est 0 égale à 3 sur 2 3 sur 2 et yf égale à combien 3 sur 4 parfait d'où mon point F A pour coordonnées. 3 sur 2, 3 sur 4. 3 sur 2, 3 sur 4. Très bien. Donc, il y a point R. Nouran, c'est bon, Wathin? Wathin. Ben. Ouais, t'es là. Je vous fais un peu de temps. Abbas Khouloud Sahnoun. Aïe, Abbas Khouloud Sahnoun. Aïe, on t'a fait un lik. Le micro, binti. اي هاي حليتك حليتك حل انت الميكرو نتاعك فوالا الو عزمة بنتي مرحبا بيك هاي هاي خلود وين وصلنا احنا بعد كيس كون با مونتري مونتري كو كا اي اي اف سانت اليني كومون سكو جو في مونتري سو ريزولتا بنتي هاي نرجعوا ديما كي كيسيون كي تجيك هكا يقول لي كيف كومون جو مونتر كو لي بوان سون اليني كومون جو مونتر كو 3 بوان سون اليني يكونوا كولينير مثال شكون مش شكون اللي باش يكون لي فيكتور شكون اللي باش يكونوا كولينير هما لي فيكتور كيل فيكتور لي فيكتور دقيقة اختار كيما يساعدك انت لي فيكتور ك اي و ك اف مثلا مثلا اوكي متفقين به ك اي ك اف اسكو انا ديجا ثم حاجه ناقصتنا شي حاجه ناقصتنا اسكو انا لي كوردوني دو ك لا ما عنديش كوردوني دو ك به ما نجم مثلا كي ناقل ا والاي والاف سون تاليني اسكو جي ريبوندو ا لا كيسيون جو بي اوسي سا فو دير كو ك اي اف سون تاليني اوسي فهمت حتى انت تعرف الا والاي والاف سون تاليني اذا بينو ا اي اف سون تاليني ونعرفوا اللي ا اي كا سون تاليني دونك ولا حتى الكا والاي والاف سون اليني شفت
sans Ouais. chercher les coordonnées de K. Comme si tu peux aussi chercher les coordonnées de K et chercher les vecteurs composantes A K I, composantes A K F ou bien déterminant terminant nul. Tu as le choix entre les méthodes. Oui, Donc c'est plus simple, il faut les connaître de A ou I ou F. Hein? c'est خاطر ça. A اي خاطر A موجودة نقدر نكسر فيها لازم نحسب فيها بيسكو كا جو سي كيل Oui, ابارتيان على دروات A اي وال F ابارتيان على دروات A اي مال الكا وال E وال F سونت اليني سي بلو سامبل مش هكا ولا c'est ولودا plus ça. Oui, اي c'est انا عندنا ما خلينا نشوف نختار لي فيكتور نختار مثلا شكون نختاره كون فيكتور في باش نبينو ا و كا و اي الا والاي والاف باش نبينو احنا انا نعرفوا ا كا اي صح اي ال ا اي و ال اف صحيح خاطر الا قداش كومبوزونت نتاعو الا انت كنت قداش في لي كوردوني نتاعو الا اون ترافاي دون لو ريبير ا ا بي ا دي خلود زيرو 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 هاي شفت سهلة مرة واحدة باش يقعدوا الاي والاف هذوك شفت به اعطيني ترى الاي قلنا شنو هي كومبوزونت 1 1 دومي ولا مالا اي قداش يعطي الكومبوزونت نتاعو اي ان ان دمي صحيح اي اف قداه 3 دمي 3 4 3 سور 4 صحيح صحيح دونك كان ظاهرين انت كالكيت تو لان ان فونكسيون دو لوتر سينون تو كالكول تون ديتيرمينون سي كلير مي شو ديتيرمينون دي دو فيكتور تو كوني لا فورمولا اي ولا تخوت عندي ما نعمل هكا باش نسهلوها للتلام دريتها 3 دومي 3 كار اي بوي نعملو كالسمبول هذاك باش ما نساوهوش هما اي دونك جو في ميتوبلي لو 1 بار كي 1 3 1 سور بوش 4 صحيت ونحط موان موان 1 سور 2 3 3 3 دومي 3 سور 2 قداش يجي يقولول قداش بارونتيز ولا فيها Monsieur, il un te fois coûte la monnaie 3 sur 4. ouais moi Non, oh, je ne sais pas, monsieur. 3 sur 4. انا 3 sur سنيك 4. مش تكلم اي Non, 3 sur 4 moins 3 sur 4, 3 à 0. zéro voilà d'où mais les points A et F sont Pour alignés A voilà et O. A collinéaire hein collinaire. mais d'où A et F sont collinéaires ben Donc, je m'en ai dit, yani F appartient à la droite à I, ou voilà. De plus, je compte le point l'air qu'on a lié, hein? K. Okay. De plus, K aussi appartient à la droite à I. Donc, on conclut quoi? Le F ou le K Ou ou le le I. I Sont alignés. Très bien. Ça fait trop lourd. كلير انا محل انا راني ما حقنيش نتكلم نقول لك الاول اي والاف خاطر قلت لعل ما خدمتوهوش الدفوار اون برانسيب تفقوا بها وحدكم مش لازم خاطر ما طلبش منك هو بور كالكولي لي كوردوني دو كا شفت ما قاليش اعطيني الكوردوني بتاع كا هون يعني يحبك وحدك تفكر في الاول وي خلود الله شو قلت سمعتك لك معناها شكون هي بزوز تطلع اي هي اما انت ديما في المرة ديما نحبوا الشما لو بلو كور نلعبوا على الوقت ديما في الدفوارات احنا فهمت واضحة وسي تنجم تطلع الكا انت بو عندك الاي والا عندك ا والكا والاي وتعرف لي ا كا هي دو تيخ ا اي كيما عملنا الكوردوني نتاع اف هوني نفس العملية نحط الفورمول معناها نتاعي ا كا يقال دو تيخ ا اي ونبدا نعوض حتى نلقى الكوردوني نتاع لو بوان كا سي بون لقينا صحيت باهي شي كيسوني بعد يا خلود شقلن سوا لو بوان اف شنو بيس دونك شعندنا الكيسيون 4 شي كيسيون 4 شنو نطلب منك ديتيرميني لي كوردوني دو بوان ام انترسيكسيون دي دروات او اي او ا دي باهي ياسر باش نحطو هذايا نيلونسي نتاعنا فوالا هذايا لينونسي والفيجور نتاعنا نعاودو نهزوها كان هكا باش نعاودو باش ننساوهاش
باهي هاكا صورت انا حاضرة شفتها قولي هذي الفيديو نتاعك هذي لي نونسي نتاعك باهي هاكا لو بوان ام قاعد تشوف فيه تو لو بوان ام دونك نحيو لي نونسي هذايا معرفتش تقولو تو باهي واضح دونك لا دغوات ا دي لا دغوات او اي اي سا سي نوتر بوان ام اون في شيرشي لي كوردوني دو بوان ام انتي خدمتو اكزرسيس ولا خلوط لا مسي ما شلقتش بيه كان في الاخر انا خاطر كي حليت الواحد وقتها ديجا مخر باهي مش مشكل باهي شكون عنده فكره كيفاش نخرج الكوردوني دو بوان ام الاولاد هاي خاطر ماذا بيه نحكي على حاجه نرابيل نعمل باش نرابيل اون فان دي كون ثم بارتي عملناه انتم ما خدمتوهاش في اخر البروميير اني سي اون اوكازيون باش نحكي عليه هما لي سيستيم دو دوز ايكواسيون ا دوز انكونو حبيت هذاك هذايا جوست بالعاني باش نجمو نتفكروا ونخدموا بيهم الوغ ثم شكون عمل رابيل عليها هذوما لي سيستيم دو زيكواسيون ا دو زانكوني ولا لا في الكلاس اكتبوا لي ترى وي او نون ترى خلينا نعمل سونداج صغير ترى اكتبوا لي عايشكم بيرسون ثم مشكلة في الانترنت ولا ثم حاجة تنجموا تكتبوا لي نو باه انتم شفتوه في الكلاس ولا خلود اي شفناه مشي شفتوه باه ترى هنشوف نوتغ بارتيسيبون خلود ترى مثلا نشوفو اكزامبل ترى اي اسمع جماعه سيدي هاي اسم هاك واحلو الميكرو سلام مسيو مع السلامة اسم به احنا اون في شيرشي كوا لي كوردوني دو سو بوان ام ولا اي مسيو احنا ما نعرفوش لي كوردوني نتاعو ولا نعرفوهمش لا به اون فا بوزي ام سوا اكس يغري باش نسميوهم لي كوردوني دو ام جو في لي بوزي هما اكس يغري اي اون فا لي شيرشي باهي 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 شنو ديفينيسيون تاع الام هو انت باش تعرفوا الام سي لانترسيكسيون انتر كوا اي كوا او اي اي ا دي باهي مي لابارتي على دروات ا دي هكا ولا اي مسيو مي البوان هذا ام اكس واي ابارتي على دروات ا دي كي نقولوا ابارتي على دروات ا دي كومون جو بو ترادوير سو ريزولتا الفا ا دي بلس 0 اوكي نجم اما اي بيسيش اما مش معناها ديتيرمينون ايغال ا زيرو زاد لي دو فيكتور ا دي ام ايغال ا زيرو سون دو فيكتور كولينيير او با اي مسيو اي نجم نقولو ام اي ا دي سون كولينيير هكا ولا يعني ام كيما قلت انت لو زاد تنجم تنطق بالكلام اللي قلته انت هذا بلا عندنا ديتيرمينون دو ام اي ا دي ايغال ا زيرو صحيح ولا صحيح اه معناها شنو خلينا نحطو ديتيرمينون نتاعنا قداش ديتيرمينون قداش كومبوزون دي فيكتور ا ام هو اكس ام الا اكس ا يعني شو قلت اكس اكس ا سي 0 0 لي كوردوني نتاعو هما يعني شو قلت نتاع الام اكس واي اي والادي قداش اكس دي الا اكس ا اللي هي اكس واي اي قداش الدي لا في عقلك اسم الدي قداش كوردوني نتاعها شنو هي كوردوني نتاع دي شنو هي انا عملناها قبل هيك او زيرو 1 مش 1 0 اه 0 هاك دي سي 0 1 شفت دي هو 0 1 اوكي بيه وش يطلع 0 1 دونك نكتب الاكس واي هكا ولا وين 0 1 اي جو سي كو سي ايغال 0 هكا ولا اي مسيو Équivaut à quoi d'être? Chaque le déterminant est acteur. X moins 0. X moins 0. Donc, short X. X. Égal à quoi? 0.
x égale à 0. Donc, هذا ايش معناه؟ هذا le résultat الاول. مالا le point هذاك m, puisqu'il appartient à l'axe des ordonnées, c'est un résultat prévisible. هو juste انا بالعاني حبيت نخدموها هكا. علاش؟ خاطر je vais refaire la même méthode في الكاس الثاني. انت m مالاش b زاد مش appartient à quelle droite aussi قلت لي؟ AD. Ben, x, y appartient à la droite AD. Et qui voit quoi? Kif, kif. Plutôt l'air à Tawa. Je connais droite Seni. M appartient à quelle droite? AD et à quelle autre droite? ME. Appartient à AD ou je connais? ME. On a ou deux. Après la question. Déterminer les coordonnées du point M intersection de quelle droite? EI. EI. Donc, quand les M appartient à la droite, EI. Mm-hmm. Manège ne? Manège EI ou EM collinaire. Mais EM, mais je ne crois E. Et je ne crois EI assez. حتما ذبي يكونوا x y في فكتور واحد ما يكونوش في الزوز كي تاخو e m وتاخو هوني m e تلقى x y في اللي دو فكتور صحيح ولا صحيح نأخذ e e ستان فكتور ما فيهوش اللي دو فكتور دونك عنا e m e سون كولينير صحيح شو نجمو نستنجو منها ديتيرمينون زيرو باهي برشا e m e e إيكالا زيرو إيكيفوا كوا أوسي أون فا بوزي EM, quoi est-ce que la composante est EM? Annex Mouni. Le E, je nomme le E, composante est EM. Fakar Hama. E, je nomme 3 sur 2, 0. 3 sur 2. Donc, je vois les EM. 3 sur 2. Tu fais? Ok. Mais je rappelle le coup. XM, quelle est? Quelle est la prise de M? 0. X, l'abscisse de M, c'est quoi? Zéro. عاود اقرا من الاول، ايش كتبت انا من الاول؟ سوا. انت حبيت تعدى طول تعوضها طول زيرو. ايه مش اه، ما خلينا نخدموها بالاكس يكري ونقول لك بعد علاش، هاي. فهمتك فهمتك، دونك شنو تولي؟ اكس موا شنو؟ اكس موا يكريك. كيكا. قداش لوردوني دو او؟ لابسيس دو او قداش يا اسماء؟ E, je connais A. 3 demi 0, ha, que voilà. Pour le vecteur AB, pour le vecteur AB, quels sont moins 3 sur 2. Voilà. Donc, pour le vecteur AB de composante, je n'ai XB moins XA, YB moins YA. Ha, que voilà. Oui, monsieur. Donc, X de M, l'abscisse, moins l'autre. On va acheter Y moins je n'ai. Y moins 0. Donc, je crois que c'est Y. Hein, quoi, là? Hein. Les deux vecteurs. Je connais EI, tu vois, tu vois? EI. L'I, il y a. Ah, je change. 1, 1 demi. Ah, oui. 1, 1 demi, l'I. L'abscisse m'a fait 1, ou l'ordonnée m'a fait 1, 1 demi. Ou l'E, qu'on a? 3 demi, 0. Donc, quels sont les composants du vecteur? 1 moins 3 sur 2. Attendez, j'ai dit 1 moins 3 sur 2. 1 moins 3 sur 2. On est à moins 1 sur 2. Ça hit. Nous sommes en bas. 1 demi moins 0. 1 demi. 1 demi. Ben, nous avons tout à la déterminante. X moins 3 demi Y. En bas, on a moins 1 demi. 1 demi. Je sais qu'il est nul. Et qui voit quoi, t'as oublié de faire? X moins 3 sur 2 fois 1 sur 2. Ben, on met 1 sur 2, l'autre. On met 1 sur 2, mais l'autre. On va faire? Moins Y fois moins 1 sur 2. Ben, moins Y fois moins 1 sur 2. Toi, les plus, 1 demi Y égale à 0. Et qui vaut à... Si je multiplie par 2, le col, qu'est-ce que je vais faire? 1, 1, dis-moi. Allez, allez, on est sûr, x moins 3 sur 2. 3 demi plus y égale à 0. Voilà, x plus y moins 3 demi égale à 0. Mais t'as pris, non?
اي مسيو ليش نسميه هذا الكتيبة هذه؟ شو عند عندش اسم هذا؟ Équation de équation de deux inconnus. صحيت في x y et de quel degré كلهم x puissance 1 ou y donc du premier degré. شوفت هذه une équation du premier degré. Mais donc on a deux équations. شوفت l'équation la x égale à 0 والثانية هذه. Donc qu'est-ce qu'on va maintenant? Là j'ai abouti à un système. Donc, on dit deux conditions, on dit deux équations. L'eau, la x égale à 0. Au dernier, x plus y moins 3 demi égale à 0. Donc, l'eau, la x égale à 0. On a dit que l'x plus 0. Et voilà, y est égal à combien? 3 sur 2. Sahit. D'où m, de coordonnées, je n'ai pas m, t'es en amène à ta voix. 0, 3 sur 2. 0, 3 demi. C'est bon? Oui. واضح حسما؟ واضح حسما. ثم غادة كانت هزة يدها وبعد نحاتها. وينك يا غادة؟ غادة حجري هاي؟ ايه تفضل. سلام مسيو. عسلامة غادة. مش عادة توا الكيستيون اللي قعدت لنا لا ديغنيغ كيستيون. اش فيها ديغنيغ كيستيون تاعي ترى؟ اش قال لي؟ الو. Donc, je n'ai pas de l'énoncé. On va le copier. On va le copier. Voilà. J'ai le tawal. Coller. Il y avait question 5. Ben, je vais mettre le tawal. Je vais le mettre. Là où je joue, soit dans la repère A, A, B, A, D, le point. H2 moins 1 détermine les coordonnées de H dont le repère A, A, B, A, C. Bien, Yasser. Et je vais vous donner un exemple de ce que vous avez. Soit dans le repère A, A, B, A, D, le point H de coordonnées de 1. Le jumelé hédéya, terjemé li en vecteur. Je m'en ai. Je m'en ai, le jumelé s'adresse à l'ahmer. Je m'en ai. H égale. صحيت اي هي صحيت دونك لوريجين دو روبير هو ا دونك ا هاش ايتيغال ا كوا قد ا بي بلس ا دي ا بي وي مي باش نكتبو اون فونكسيون دو ا بي اي ا دي قلت لي انت اي الوغ باكوا جو في كومبليتي ها لي بوينتي هذوك كيل سون لي نومبر كو جو في بلاسي غادي كترا قول لي 2 ou moins 1. Sahit. 2 et moins 1 AD. Donc je vais mettre directement moins AD. Shoft. Sahit. Et bien, l'oule. Chante la bonne idée. T'as l'hypothèse, Yandi. Je sais. Et bien, je n'en ai pas. Donnez-moi une théorie. Je n'ai pas le résultat. Il n'y a pas de seul. Il y a un homme. Je n'ai pas. Déterminer les coordonnées de H. Dans quel repère? AB ou AC. حاول تقوي صوتك شويه باش نسمعوك ها معناها شنو لازمك تكتب اون تيرم دو فيكتور ا هاش ايغال قداش من ا بي وقداش من ا سي صحي دونك جو في اكسبريمي اون دوتر تيرم اون دو اكسبريمي لو فيكتور ا هاش نكتبو باستعمال لي فيكتور هذوما ا سي شفت دونك انت تو مطالبه باش تمشي باش تمشي لهذه لهذه اي مسيو صحي عندنا دو زابي هي بيدها اي عندنا دو زابي باش تقعد اما شكون الفيكتور اللي لازم يظهر الاسي ومنين باش نظهروه من الادي صحيت كي نقولوا نظهروه من الادي شنو باش نطبقوا ريلاسيون دو شال معلمه يا غادي صحيت يا غادي دونك شتولي بالريلاسيون دو شال هذيك بي ادي استنى قبل كم شيء دونك هذيك ما تي فانتركالي لو سي في الوسط ولا اي ا سي دونك شي ولد ا سي سي يو سي دي صحيت تري بيان تري بيان ايغال 2ab موان ا سي موان سي دي ايوا قعدت لنا مشكله صغيره شكون المشكله الصغيره هون يا غاد لا الأبي يظهر أي الأسي يظهر قاعد شكون زايد سي دي
السي دي تعرفش قداش السي دي، نحن نجموش السي دي نعرفوه، احنا اش نعرفوه احنا من الاول بالكل، احنا اش قال لنا من الاول بالكل غاد، قال لي اللي ا بي سي دي اي ان باراليلوغرام نو. اي دونك كيسكو تو بو دير؟ ارجعك الفيجور قدامك ترى سي دي، دونك سي دي ايغال ا بي سي دي. ثبت معايا مليح ترى سي دي، يا شفت السونس ديو فيكتور سي دي الفيكتور بي ا، هو بي ا. وفي عود نكتب بي ا شلون نجم نكتب؟ نجم نكتب دو بي ا. انت شكون لي فيكتور اللي حاجتك بيهم؟ شفتوا شكون لي فيكتور؟ شكونهم؟ ا بي والأ سي. دونك مادام قلت لك انا بي ا معناها باش تستعمل شكون انت؟ سي دي. ليه عاد اي سي دي باش نعوضو؟ قلت لي بي ا مريقل امورك واضحه. ها باش نعوضها يا سيدي، هاي دو ا بي موان ا سي موان بي ا. هاي سيدي باهيشي هكا، اش تعمل تويزمك انت تو تقول باش تخليهم هكاكا؟ لا لازم ناخذ بي ا. البي ا شنو ردو؟ موان بي ا بلوس ا بي، صحيح. دونك دو ا بي موان ا سي بلوس ا بي. قد ايه يجي توا يا غاده؟ 3 ا بي موان ا سي سو كي امبليك هاش ا بو كومب. كيل سون لي كوردوني دو هاش تاو؟ 3 موان 1. دون كيل روبير؟ ا بي ا سي. صحيت يا غاده، تري بيان، يعطيك الصحه. Voilà, donc tu as répondu à la question. Merci. Voilà, donc avec cette interne, je vais déposer le corrigé sur la plateforme, comme sur le classroom. C'est clair, donc la figure de l'aide, donc on n'aura plus besoin. On va la supprimer. Voilà. Mais, je vais faire avec le corrigé interne. On peut trouver d'autres méthodes là où l'aide. Moi, je m'en ai dit que le corrigé est un peu plus. Donc, c'est le corrigé du devoir.